Заканчивая свой стрим, к Рамзану Кадырову я хочу обратиться. Рамзан, я на чеченском скажу, чтобы тебе было понятнее. Хадега дадулш дохун. Ахватинел хуик хаелел системой и системе ука дадулш дохун. Цаши куюч. إذا دادل بحنا إشتو حتصل روتنا حوالر و حيخيك ده حجر و ديك دادير دون شو دلش دير دون قشو دلش دير دون قشو دلش أحد دوزلشن أيا بين بول أيا حاجن دول نير سينواش حينتي إيدش نير سينواش دا إيدش نيران يتا يتش حيزة بيشش عليل نقدوي عينيو ليمرت لو هونغوان دابولشر إشينيو ليمرت لوي شينا وشنا شي قومنا مخنا ديننا تنا جواب دل ديزر دوشن والله بالله تالله دل ديزر دوشن مسيرة تنا جواب مسوسك تنا جواب جيما دوخ دولشنا تي دولشنا مسيرة تي حق ولشنا جواب دل ديزر مدوشن حق بلز بولشاق ما حق لو لر لولش ويليلش شيء دوح نيا دوح تيا شيء دوح يدرس حيقة ليش نبوس حو هيت هاين متك تكيت شو والله حيق ودبولي هري إيش تدير دولش دونر просто ميل سير تدير دور ميل болезненно تدير دور يقوز عليه شو вопрос هغاس خشنا سويتسا Москва свобол бешол что гас киверсун на встречи гас кица генерал что военный تا политикш болчер та нарвиат та ورقي سو элерсюк и Кадырова ша жалсанна преданный буцу Путинин иш преданный он ша жал как собака преданный туда-сюда идут сам дизель хюгер он мот на бахтсониш хо преданный хилар хон преданный иш бахтсон хо ват сам преданный сюкач у алцаитсон та жима акварт была но иш حون بريدن بوتي إحون تخا حتناخ تيش واتسا دبوحي إيش حون بحثون حيديستون تازداتش возможность хитя ахайн бухкетчба хитя ахайн уже цу американч хайн ла асуица уэл связи ас оформить вину кетчу мавизера американч цаны свисти виру свисти вина шадега оформить дин единственное ахайн мелху акадит дизер дон ахайн мелху ждал хум на жвап дал дизер хрик шавек спасти волур ватсон ай гуандабеш шу шавек шу гуандабек шу духабеш чу бухкар бушон қирдушун но информация ег алса информация кадир хо например и хум хай нистагерте анонимность грион массу эго шадега полностью цанна гасшина цохойч да цвайшина qayla умди дуэшим полностью аха информация халуал мелдолхум мелел преступление мел ше бехкан бол куга ишадолхум на ала хон цута одир дохон одир дош нахер бон эртерсо атак дал мула все будет Ичкерия. На этом наш стрим заканчивается. Всего самого хорошего. Все будет Ичкерия.